tulemast Argipäeva pool tundi. Mina olen Margarita, olen raamatupidaja, ettevõtja ja ka alustavate ettevõtjate konsultant. Täna on meil saates külaliseks väikeinvestor, jooksuarmastaja ja treener Inga Kree. Tere, Inga! Tere Margarita, tere kõik siis kuulajad. Mina siis Viljandimaa jooksja, jooksuharrastaja, jooksutreener ja väikest viisi investor ka. Võtaks ennast siis kokku, kes ma praegu olen. Ma tunnen ise, et ma olen siuke Viljandimaa üks kiiremaid jooksjaid naistest. Mitte kõige kiirem, aga ütleme seal esiviie hulgas või nii. Ja olen tegelenud jooksmisega 2016 aastast alates. Minul on ka väikene selline oma jooksugrupp. Toimetan siis selliste rahulikemate jooksjatega, kes siis ei kihuta ja ei ralli, vaid tahavad lihtsalt oma asja teha ja kellele meeldib joosta ning kes tahavad siis arendada enda jooksukiirust, jooksutehnikat ja siis mina olen neile sellest toeks, et teeme siin paar korda nädalas Viljandis trenne ja olen neile siis juba mitu aastat siis seda läbi toeks olnud. Eelmisel aastal tegin ka lisaks siis treeneri kutsepaberid. Oman siis kergejõustiku treeneri kutset, EKR tase 3 ja põhimõtteliselt võiksin töötada ka kuskil treenerina või ma ei tea, kehalise kasvatuse juhendajana kuskil koolis, lasteaias, aga minu töö tegelikult ei ole selline, et tegelikult olen üldse personaliinimene ja ei soovigi nagu päris treeneri rolli minna, vaid see on minu hobi ja hobi, mida mulle tõesti meeldib teha ja südamega teen. Selle läbi siis ka jõudsin siia saatesse täna, et viia kokku oma hobi ja tegevus, mis me siis nagu igapäevaselt teeme. Siin logo ka mul Wellrun, et lisaks siis enda jooksutrennidele käin ma siis ise ka treenimas jooksuklubis Wellrun, kus siis Viljandis on treeneriks Einar Kaigas, kes siis on omakorda minu treener, ehk siis treeneril on oma treener. Aga et mina ka kiiremaks saaksin ja areneksin, siis peab olema selline kogemustega tugi ka lisaks ja Viljandis siis Einar see kindlasti on. Ja Einariga siis käisin välja idee ja mõtted seoks nagu kaks asja. Et me iga aasta suvel teeme nii või naa oma jooksulaagri, mis tavaliselt toimub Jõulumäel, Pärnumaal siis. Ja sel korral pakkusin välja, et asi nagu huvitavam oleks, et seoks nagu kaks head asja, millega ma siis ise südames tegelen. Seoks selle siis rahatarkuse omandamise pluss siis selle jooksu tarkuse omandamise kokku ja teeks üks ühislaagri. Einarile mõte väga meeldis. Arvas, et selliseid huvilisi on meil laagriski või oma klubi hulgaski ja võib-olla võiks siis ka väljaspoolt kaasata siis, et panime natukene rohkem tube kinni kui tavapäraselt oma trennipundiga siis, et ja ootame täitsa sinna osalema siis väljaspoolt inimesi ka. Et meil oma laagri või oma klubis Wellrunis on ka päris mitmeid investoreid olemas, et on ka tuntud nimesid, et kes tulevad, siis kindlasti nendega kohtuvad. Et igal juhul oodatud kõik sinna siis liituma. Et nii palju võin rääkida, et see toimub 19. juuli kuni 21. juuli, ehk siis on 3-päevaline. Algab ta meil reedel ja lõpeb pühapäeval. Selle aja jooksul on meil siis plaanis mitmed trennid, on investeerimiskoolitus, on tutvumisõhtu, on vestlusõhtu, kus me räägime siis investeerimisest ja kõigest muust. On kohal 2 treenerid, siis mina ja Einar Kaigas. Oleme jaotanud siis, ütleme siis taseme järgi, et minu juurde jääksid siis sellised algajad jooksjad, kes siis väga palju ei ole panustanud või siis ei ole väga kiired jooksjad, vaid tahavad lihtsalt head mõnusat jooksu teha. Ja siis Einar võtaks enda treenitavateks siis laagri ajal need kiiremad ja kes tahavad siis võib-olla mingit sükest hästi sisukat ja rasket trenni. Et siis me jaotasime selle poole ära. Ja rahatarkusest tuleb meile rääkima Marek Naaris. Tema on siis Viljandimaal mulgi rahatarkuse eest vedaja. Et sel aastal said ka nad
Rahandusministeeriumilt nüüd mingi tänukirja lausa, et nad veavad väga olulist asja siin Viljandimaal juba 3. aastat on ju see mulgi rahatarkuse õhtu toimunud ja väga-väga põnev oli, isegi käisin kohal. Ja siis ma arvan, et Marek kindlasti oma kogemuse põhjalt ja enda portfelli juttudega on väga inspireerivaks materjaliks investeerimislaagris. Et päris mitmed investorid on ju nagu teadaolevalt ka väga sportlikud, siis loodetavasti tuleb neid siis kokku kohale palju ja on ühiselt meil hästi tore ja lõbus seal. Et igal juhul ootame. Et ma võin endast ka veel muidugi juurde rääkida, et lisaks sellele, et ma siis siin sul tuleb kõik läbi segi praegu. jooksen jah, et selle laagri osa poole pealt ka, et ma tahtsingi nagu seda siduda oma südameasja, seda treenimist ja investeerimist ja siis anda märku inimestele, et need tegelikult 2 tükki on omavahel seotud, et me tahame ju olla tugevad tulevikus, füüsiliselt vastupidavad ja oma siis investeeritud raha või mis iganes meil portfell siis välja kasvab, on ju, tervena siis kasutada, on ju, et see on selline omavahel seotud tegevus ja ma loodan, et tulevikus hakkab selliseid laagreid Eestis olema tihti ja rohkelt. Ja ma usun, et Marek on õpetajana väga hea valik, keda sinna nii-öelda treeneritele lisaks siis võtta ja just eelkõige seetõttu, et Marek on investor, kellega paljud oskavad kindlasti ka suhestuda, et ta on ju samamoodi alustanud nullist. Tal ei ole olnud suurt tagavara. Ta on olnud ju ka nii-öelda lihttööline, et ta ei ole kõrgepalgaline kuskil IT peal, nagu arvatakse, et sul peab olema kõrge palgatasemega töö selleks, et üldse investeerida. Ja ta on väga hea eeskuju selles mõttes, et kuidas siis ka suurtemate kulutuste ja väiksemate sissetulekute juurest neid sissetulekuid järjest kasvatada ja hakata siis investeerima. Ja tänaseks tema ju portfell on kuskil 200 000 ligi just, et väga, ja see ei ole mitte pika aja jooksul, et 2019 äkki ta alustas. Ja umbes nii, jah. Et see on korralik tõus, ütleks mina. Mina ise alustasin 2021 Enefiti IPO ajast ja ütleme, selle aasta lõpu sihiks on 40 000, et natuke väiksem portfell. Aga see on väga tubli saavutus. Et samamoodi ikkagi palgatöö kõrvalt ja väikeste sammukeste haaval, et sihid on suured. Marek muidugi ise on ka treener ja tema toimetab siis Luik Triplets klubiga ka. Ma ei tea, annab seal trenne ja pluss tal on vist jalgpallitreeningud, et ta tegelikult on siis täiesti läbi ja lõhkiv spordiinimene. Ja just. Aga räägi Inga, mis sind üldse ettevõtluseni tõi, et sa ühel päeval otsustasid, et sinust võiks ettevõtja saada? Selles suhtes ma tegin ju seda treeneri asja päris palju aastaid. 2017 vist võtsin siukse, Velran oli siis tol ajal jooksupartneri nimega ja neil oli 3 päeviti selline rahulik sörkjooks. Ma kuidagi sujuvalt võtsin selle sörgi vedamise enda kanda. Ja siis kuna ma olin ise sükene jõutreeningute harrastaja ja mulle meeldib väga sükest oma keha raskustega trenni teha, siis me kutsume seda ükeks, neid üldkehalisi harjutusi teha, siis ma sidusin jooksu ja siis need jõuharjutused. Ja see kuidagi kujunes siis 3 päeviti, et jooks ja minu trenn lisaks, et tegime selle. Ja mul jäi suur punt rahvast sedasi käima, kuni siis ühel hetkel ma otsustasin, tuli COVID peale, et ma teen oma pundi. Et ma panin kuskile Facebooki vist üles, et kutsun üles, et kas tuleb keegi väljaspoolt inimesi. Ja uskumatu tuligi sükene 10 naist kokku, kes polnud osad võib-olla üldse trenni teinud, aga olid mingi võtnud hoogu, et tuleks. Ja siis punt jäi mulle päris juppe ajaks käima ja siis see andis ka mulle selle mõtte, et teeks need treeneripaberid ka ära, sest mul mitu aastat juba selline oma punt käis. Ja kui ma siis need treeneripaberid ära tegin, siis ma mõtlesin, et kaua ma siis seda tasuta trenni annan, mitu aastat olin omast vabast tahtes, vabatahtlikuna seda teinud, et otsustasin ikkagi, et kuna ma ise treeneripaberid kinni maksin omale, et võiks siis ka mingit tulu teenida ja kui ma juba selle tulu teenimise mõttega tulin, siis kuskile pead ikkagi ametlikult deklareerima selle asja ja siis otsustasin, et kas ma nüüd siis teen MTÜ. Selgus, et MTÜ-d ei saa üksida teha, sul peab olema 2 juhatuse liiget. Ma mõtlesin, kelle ma sinna juurde võtan, siis ma olen ju üksi.
et otsustasin, et ma teen siis OÜ ja hakkan kohe sedasi toimetama, et sealt minust tegelikult ettevõtja saigi. Et toimetan sellise ettevõtte nimel nagu Grebro OÜ. Olen väga loov, võtsin oma nime treeningu või treeni firmaks siis. Et pakun jah, igasuguseid treeninguid ja jooksukavasid näiteks kirjutan ka, et kindlasti minu poole võib pöörduda, kui on huvi, kas siis üldse, et tahaks kehaliselt aktiivsem olla või tahaks mingit eesmärki täita, näiteks poolmaratoni aega parandada või mis iganes. Et siis võib minu poole täiesti sellel alal ka pöörduda, et kirjutan kavasid. Et suhtleme sellel teemal, kui kellelgi huvi. Et mind leiab muidugi seal Instagramist, et mul on selline konto nagu Freinga, et otsige mind sealt ülesse. Ja seal ma jagan tegelikult igasuguseid jooksunippe ka, kõiksuguseid oma saavutusi võistlustest, panen mingid pildikesi, lugusid, küsimusi jooksu ajaloost ja nii edasi. Et tegelikult jälgijaid mul seal on juba üle 900, et olen vist kergelt viisi juba tuntud, vähemalt Viljandimaal, et huvilisi mul seal on ja olen küsinud ka oma treeni omade käest, et miks te mind jälgite või noh, et on sealt siis nagu mingit kasu ka, sest see ongi öeldud, et tegelikult kuna ma jagan seal sellist nippe ja kõik võimalikku mingit ettepanekuid, kuidas saaks midagi parendada, et siis see tegelikult hoiab nagu sind seal juures, et ma pidevalt nagu postitan uusi asju ja see tegelikult on vajalik info ja ma arvan, et mõned inimesed vastu olen meelitanud jooksma ka läbi selle, et tunnen, et teen õiget asja. Mis tõestab taaskord, et olenemata tegevusalast turundus on ikkagi number 1. Ja, panustama peab ja no, eks see võtab ka mingisuguse suure, noh, ütleme, mitu tundi minu nädala telefoni ajast, ütleme nii, et ma ikka peab jah, seal pilte tegema ja valima ja seda postitust läbi mõtlema, mida sinna panna ja teha. See on suur töö turustaja rollis olla. Jaa, kindlasti. Sina igapäevaselt tegutsed ju või noh, töötadki palgatöötajana üldsegi personali valdkonnas. Kas seda huvi ei ole olnud, et ettevõtjana alustada personali valdkonna tööd näiteks? Kuna mul oma nagu päevane tööaeg selles personali valdkonnas suhteliselt nagu kaob ära ja ma olen nagu tunnen, et see trenn või sport on see asi, mida ma tahan peale tööd teha. Ja ma olen oma tööga väga rahul. Ma ei saa midagi öelda, et mulle ei meeldi oma töö, ma olen oma tööandjaga väga rahul ja kõik see pool. Et ma nagu olen tundnud, et ma ei taha nagu kahte asja miksida, et kui mult on nõu küsitud, ma olen müünud teenust mõnele oma näiteks eelmisele tööandjale, et ta palus, kuna mul olid teadmised ja oskused, siis ma olen seda täna nüüd teinud läbi oma ettevõtte, aga mitte teisel kujul, et selliselt, et igapäevaselt ise hakata mingit suuremat rõhku võtma, et ma ei ole seda nagu soovinud täna küll mitte teha. Et pigem väljund leida sinna, mis ma tahan nagu nii, et ma füüsiliselt oleksin tugev ja vastupidav, et siis ma panustan sinna, päeval teen oma asja, oma tööd siis ja õhtul teen siis seda, mis mulle meeldib ja kõik võidavad. Jaa. Aga mis sind üldse kunagi investeerimise juurde tõi, kui sa oma nii-öelda need esimesed sammud tegid kunagi? Mis tõi? Tegelikult mu Peika investeerib juba, ma arvan, seal krooniajast saadik. Et ta on igasuguseid huvitavaid asju ostnud kokku ja igasuguseid, ma arvan, ka krahhe läbi elanud läbi investeerimise. Et ta on rääkinud neid lugusid. Mulle tundus see alguses, kui kõrvalt kuulasid. Ta on ainult Balti börsil toimetanud, aga mul tundus kunagi, kui ma ei teadnud sellest börsist midagi. Tundus veidikene selline nagu krüpto või mingisugune püramiid. Ja nagu mingi püramiid jama, või mina oma sinna raha küll ei paneks, et kohe jääd ilma või miinusesse lausa. Aga ma olen natukene siis selgeks teinud ja kui see Enefiti IPO tuli, et siis ma nagu julgesin selle sammu ära teha, et tundub, et pool Eestit selle tegi. Et pärast seda nagu kuidagi, kui juba käsi sai valgeks, siis hakkasin nagu rohkem toimetama ja huvi ka tundma, et siis ma hakkasin lugema selle kohta, liitud igasuguste, ma ei tea, Facebooki gruppidega ja asjadega ja sealt on juba ju hästi kerge ühiselt nagu koos edasi minna, et meil on siin ka ju oma investeerimistüdrukute punt, kellega me suhtleme sellel alal.
Nüüd juba järgmisel nädalal ma saan juba esimese üürikorteri endale, et et saan nagu ka siis, kuidas öelda, siis ühed uue siis, kuidas öelda siis väljakutse just väljakutse ja siis ka siis teistsuguse siis või noh, kuidas öelda, investeerimise teise varaklassi. Varaklassi, just täpselt sinna tahtsingi jõuda. Et seda varaklassi mul varem ei ole olnud, et ma olen siiamaani arvanud, et oma kodu on minu investeering, aga tuleb välja, et see ei ole investeering, see on puhas kulu. Puhas kulu just. et see on jah, teine teema, et kui ma just kedagi seal oma diivanile tahaks majutama hakata, aga seda siiamaani ei ole olnud. Investeerimisega ikka öeldakse, et siis kui tundub liiga hea, et tõsi olla, siis tavaliselt ei olegi tõsi. Nii et sinu kogemuse puhul sa võid öelda, et kui sa nii-öelda turvalisemasse kohta investeerid, Balti börsi, kus sa siin oled nüüd oma raha paigutanud indeksitesse, et siis tegelikult ta ei ole sihuke spekulatsioon nagu on krüpto, et oleks oma rahast kuskile päris ilma jäänud. Ei ole jah, aga eks ma olen ka mingisuguseid valesid valikuid seal Balti turul teinud, et siin on ju nii mõnigi asi, kas välja astud seal börsist ja siis ma olen nagu valel ajal vales kohas olnud või midagi. Et noh, on niisugust portfell suht punast seal Balti börsil praegu minul vähemalt, et ei ole hullu midagi. Lähevad ajad paremaks ja äkki saab see ka ülespoole. Aga mul ei ole, minu suurim portfell täna hetkel on ikkagi 3. sammas indeksites. Ja kohe on siis see kinnisvara osa hoopis tõuseb mahult, et siis asjad muutuvad rohelisemaks äkki. Aga ma ei heiduta üldse, et tulevik on ju helge ja mul on ju oma ettevõte ka, et ka sealt siis ma teenin tulu juurde, et küll väga väikest viisi läbi selle jooksutrennide hindade ja kavade, aga siiski mingid sihid ja lisasissetulek ikkagi tuleviku mõttes on, ma arvan, kasulik kõigile teha. Ja see on ju jälle lisatulu, mida edasi investeerida, et samamoodi. Just. Ja kui ma viimati nägin, siis ma näen, et sa oled ennast rohkem väärtustama hakanud ja sa oled hindu tõstnud, et kiitus ainult. Ja olen. Just kuskil mul jäi silma ja siis ma mõtlesin, näed, väga tubli. Ja, et ma alustasin, kui ma aastaid tegin ju täitsa tasuta oma trenne ja tundsin, et ei ole õiglane küsida trenni eest raha, kui ma ei ole treeneri paberitega. Siis kui ma need paberid ära tegin, siis need, kes aastaid olid käinud, kuidagi nii imelik oli, et kuidas ma küsin neilt raha, ma ei ole siiamaani küsinud raha. Aga samas ma ju ise olen meeletult panustanud sinna sisse, sõidad sinna kohale, kütusekulu, kõik need kulud, et ma tegelikult, ma arvan, ma ise palju rohkem sisse võtnud, kui ma tagasi olen saanud. Et siis ühel hetkel tundsin, et see on ikkagi nagu õige, ennast tulebki väärtustada oma tööd ja panust ja tegelikult ju treenerpaberid ka maksid nii midagi, mõndagi. Pluss see töö ja vaev, et õpid see selgeks ja käia tee, et sellisel juhul me võiks kõik treenerid olla, kui see nii lihtne oleks. Ja täna ma olen on mul siin üks naiste treening plaanitud, mille eest ma küsin ühe trenni eest ikkagi 15 €, et mis on selline veidi. See jäigi mul silma. Ja, et see trenn tuleb esimene nüüd sellel pühapäeval. Et see on selline veidi teistmoodi treening, ta on natukene jooga ja siis üldkehalise treeningu miks, kus siis läbi hingamisharjutuste saab ennast siis treenida ja selliste õpetan siis, kuidas nagu enda lihaskonda tundma saada läbi nende harjutuste. Et ta on veidi pikem, ta ei ole mingi jooksmine, kes jooksmist kardavad, et on selline enda keha tundma õppimine. Et naistele on just nimelt naistele mõeldud see trenn, sellepärast, et seal me õpime ka vaagnaphõhjalihaseid tundma, mis parandavad meie endi rahulolu ja meie partneri rahulolu, kui need tugevamad on. Et selle läbi siis ma püüan nagu anda naistele midagi väärtuslikku tagasi. Et ma ise olen aastaid ennast seda pidi treeninud üle keha, tunnen oma lihasid väga hästi ja tajun oma keha läbi sellega paremini. Et hingamisega saab väga palju endale anda. Ja lihaste osas just nimelt, et tegelikult ei ole trennid ei pea rasked olema, et trenni saab teha ka lihtsalt lihast natuke pingutades ja samal ajal hingates. Et kindlasti soovitan, kes on vähegi huvitatud tulema ja liituma selle trenniga, siis minu käest saab infot ja Margarita siin vist jagab ka minu kontakte, et siit saab siis küsida ja esimene trenn juba sel pühapäeval, et ega neid trenne ma teen harva, hetkeseisuga siis plaaniks selle suve jooksul 3 korda neid teha, ehk siis korra kuus, et kes tahab, see otsib mind üles. Just.
Kui me nüüd räägime jooksu- ja investeerimislaagrist, siis kes sinna on oodatud? Ja sinna ka kõik, kes vähegi jooksevad, näiteks omaette sörgivad. Nii väike siuke palve on, et võiks ikkagi jõuda joosta seal 6–8 kilomeetrit jutti ära. Sest et muidu on see, et jääte seal kuskil ripakele ja lihtsalt ei jaksa. Aga iseenesest tegelikult sellega algajamad jooksjad saavad kõik hakkama, mis tähendab seda, et te saate ka laagris hakkama. Et igaüks valib ikkagi oma individuaalse kiiruse seal laagris, kedagi maha ei jäeta, ei pea kartma. Harjutusi me teeme kõik ühtemoodi, on jooksuharjutusi tehakse ju mingi platsi peal ja ühiselt ja on meil ka sellist jõuharjutusi seal, et ei tasu karta. Ja kindlasti ka siis sellised kogenud jooksjad juba, et tuleb meile laagrisse ka sellised, kes on, ma ei tea, peaaegu Eesti tipud, on ju. Et ühesõnaga ühest äärmusest teise kõik on oodatud, et igal juhul, kui juba natukenegi oled jooksuinimene, siis oled oodatud. See laagri kontseptsioon ise tundub nii põnev, et on nagu jooksmine, siuke treening ja siis on investeerimisteemad. Kuidas see kavaplaan teil täpsemalt on, et see ülesehitus, et kas vahepeal räägime rahast, siis vahepeal on jooksmine? Ja, et eks ta ongi, et päevad see trenni teha ei jõua, on ju, et see on loogiline, et vahepeal on puhkepausid ja iga aasta meil see laager olnudki siis tavaliselt sellest reedest alates. Reedel me tuleme, ütleme seal kella 6 on esimene trenn. Tubasid saab juba varem kätte, et seal maala 4 võib juba kohal olla, on ju, et ilus koht on see Jõulumäe. 6 on treening. Õhtusse sätitakse arvatavasti esimene päev selline vestlus, tutvumisõhtu. Seda me veel mõtleme, et kummale päevale jääb see saunaõhtu, et ühel õhtul on meil siis ka saunaõhtu, kus siis ka juurde on siis vestlusõhtu. Et me saame seal ühiselt muljetada ja siis käia vahepeal seal ka saunas, on ju. Ja siis järgmisel laupäev on siis selline põhipäev, kus siis hommikul meil on hästi lähedal saab ujumiskoht, saab minna rahulikult ujuma ennem söömist. Käime söömas ära, natukene on sellist puhkeaega, tuleb esimene treening. Esimene treen on kindlasti pikem. Treeningu järel on lõunapaus ja lõunapausi järel on kohe siis Mareki investeerimiskoolitus, selline pikem koolitus. Ja ma arvan, et mingi pisike auguke jääb seal ka veel puhata korraks. Ja siis hakkab juba järgmine treening, õhtune treening. Ehk siis ja peale õhtustreeningut jälle õhtusöök ja siis on selline vestlusõhtu pikem plaanitud meil. Et see saunaga me mõtleme siis, et kas on siis reede või laupäev. Ja pühapäevale jääb siis veel üks treening. Et hommikusöögi sööme ära ja treening, siis on tavaliselt olnud selline pikem trenn, et jagame seal puntidesse ja Jõulumäe on tõesti hästi ilus koht, kus saab põhimõtteliselt pika jooksu teha näiteks kõndjooksuga segamini, et kõnnid vahepeal ja siis jälle jooksed ja jälgite ja pundis lobisete samal ajal juttu ja aeg lihtsalt kulgeb väga mõnusasti, et see, ma ütlen ausalt, karta ei tohi. Jaotatakse puntidesse selle järgi, mis on tasemed. Pühapäevane pikk ots kindlasti selle järgi, ära eksida seal ei saa, seal on ilusti rajad märgistatud, kõik oleme seal ikkagi ühiselt, mitmed meist on käinud aastaid seal laagrites ka, et selles suhtes koht on tuttav, hüppake punti, saate palju uusi ägedaid jooksusõpru Velrunni klubist kindlasti ja ma ei tea, ma ei oska kokku võtta seda kõike, et ühesõnaga see kindlasti tuleb väga tore üritus ja eriti veel, et kuna seal saab nagu rahatarkust ja siduda. Näen, et Marek on ka meid vaatamas, nii tore, saadab meile tervitusi. Ma tahtsingi veel lisada juurde siia, et kas hea soovitus on laagrisse minejatele Tinder kindlasti sisse lülitada ja panna see raadios peale, et sealt jääb ideaalse partnerid nii-öelda 2 in 1, et esiteks, kes jookseb ja teiseks, kes julgeb rahast rääkida ja investeerida. Mine tea ja võib-olla, kui sa juba seal oled, siis milleks seda Tinderit? Oleneb palju teid kokku tuleb siin. Ja et kui massid tulevad, et me kõik ei mahusigi sinna ära, siis tasub Tinder panna. Ja just. Aga ja tegelikult on ikkagi see, et meil on seal piirarv ja ühel hetkel, kui see regamise piirarv saab täis, siis kahjuks läheb laager lukku ja rohkem sinna peale ei saa, et tasubki sees see mees. Et on 2 voorus on registreerimise voor, et praegu siin vist 20. juunil on esimene soodushinnaga registreerimine, et kes tahab, siis veel jõuab ilusti, täna on 14, et saate veel soodushinnaga lausa registreerida. Võtke sealt lingist lahti, näete, mis hinnad on. Ja siis kuni 10. juulini on siis jätkuvoor,
kuhu siis on oodatud ka kõik liituma sinna, et aga nii kui tõesti see arv meil piirarv täis saab, et siis kahjuks paneme siis ise lukku selle ja teavitame, et kohad on täis. Aga praegu hetkeseisuga ruumi on, et võite julgelt registreerida. Ja. Nii et kes Tinderit järgi ei pane, siis võib minna kohe tutvusta. Tere, mina olen see, olen vallaline. Jah, ka variant. Aga väga äge. Kas enda klubi liikmeid, kes on juba aastaid liikmeid olnud, ma saan aru, et see jooksulaager on juba ka varasemalt toimunud. Kas nende seas on ka näha sellist suurenenud huvi või kas nad ootavad nii-öelda huvi ja põnevusega seda rahatarkuse osa seal või kuidas siis nendega seekord on? Ootavad, et ma siin avalikult siis reklaamin ikkagi välja, et meie üks klubi liige on Kristjan Tamla, kes on Eften kapitali juht. Ta on ammu juba laagris kirjas. Küsisin talt luba, kas ma võin ta nime avalikult öelda, et ta meil tuleb ja ütles, et kui see meelitab laagrisse inimesi, siis why not, on ju. Et ta tõesti on ka kohal, ütles, et ta õhtusel investeerimisõhtul kindlasti räägib ka, annab ka sõna ja võtab ka sõna, et tal on ka kindlasti oma kogemuslood ja oma portfellid ja võib-olla räägib ka Eftenist, kes siis tulemas on, et kellel portfellis on, minul ka isiklikult on, et saab siis temalt ka küsida nende tulevikuplaanide kohta, mis siis meie rahaga saama hakkab. Just, et ja kindlasti see seltskond, kes sinna kokku tulevad, et on äge ja põnev ja täna hetkel, kes seal kirjas on, praegu on seal kirjas, ütleme, minu teadmist mööda, ütleme, siuke 5 investorit, ülejäänud on lihtsalt jooksed. Võib-olla mõni on neist, kes ei räägi lihtsalt, on ka investor. Jaa, kõik ei julge rahvast kõik ei julge, aga ma tean, et see tõstis nagu natukene, vähemalt meie klubis küll seda tulemise soovi, et nii mõnigi neist ei ole kunagi käinud seal laagris, aga nüüd tulevad, kes investeerivad. Et see on äge. Ja see on täiesti oma nišiga, ütleme nii, et uuenduslik laagerast minule ei ole silma jäänud ennem sellist, et kus oleks pandud kokku jooksmine ja investeerimine. Tegelikult oli. Marko Oolo tegi vanasti investeerimist, kui tema käes veel oli, mitte see Äripäeva Toomase investeerimislaager, siis kui veel tema tegi, Oolo tegi alguses koos jooksuga. Siis mina ei olnud veel investori, ma ei teadnud sellest midagi. Aga nüüd ma täna tagantjärgi olen kuulnud, et Oolo tegelikult oli teinud ka sedasi, et mingi oma jooks oli seal olnud ja ma ei tea, jooga ja mingid siuksed asjad. Et tegelikult see ei ole uuendusmeelne, vaid see lihtsalt on vana taas loomine. Aga kõik uued asjad on mingi vana kopeerimine, nii et noh. Ja see on minu meelest väga tore ja tõesti nagu see, et sa liidad inimesed omavahel kokku, et sul ongi jooksuhuvilised, sul on investeerimishuvilised ja see tutvusringkond jälle, keda sa juurde saad, et sa leiad rohkem nii-öelda oma inimesi. Et see on minu meelest hästi tore, et selline võimalus inimestel nagu lisaks on, et kõik, kes sinna koha peale tulevad. Et väga äge üritus, mis te korraldate. Aga me rääkisime, et sinu lemmik see spordiala on jooksmine ja selle saavad kõik juba aru. Aga milline on sinu lemmik investeerimise varaklass? Okei, niiviisi, kui ma ikkagi praegu vaatan nagu turuolukorda ja sisetunnen ikkagi see, et täna tahaks ikka sinna indeksitesse nagu panna, et see 3. sammas võiks ja peaks olema täis, et see on nagu niivõrd Eestis täna ütleme niiviisi, et seni, kuni makstakse ikkagi see tulumaksu soodustus sealt tagasi, on ju, see tuleb nagu täis panna sinnamaani, kuni sa saad panna. Et seda ma tunnen, et seda ma tahan nagu teha iga-aastaselt. Ta annab päris hea portsu raha tagasi, on ju, ja siis saad uuesti suunata investeerimisse selle, et see on nagu minu meelest hea. On selles mõttes hea lihtne ka jälle, et sa ei pea pingsalt mõtlema, kuhu investeerida, et see lihtsalt sul tõenäoliselt on ka see automaatkanne iga kuu. Tegelikult ei ole. Ei ole isegi. Ja minul on kõhutunne ja minu kõhutunne on see, et ma vaatan, et kui see USA börs nagu kukub, siis mina õige pea viskan sinna raha. Et siis varsti ta tõuseb jälle ja siis teda on rohkem. Et kuidagi olen seda nagu jälginud, et ma olen alati seda meelt olnud, et kuskil kogumishoiusel peab olema mingisugune rahatagavara ehk siis see meelerahufond ja sealt on ju hea niiviisi kohe pista, kui tunned, et nüüd on aeg. Et täna on see kõhutunne päris paika pidanud ja tunnen, et teen õigel ajal õiged asju. Et toimib. Ja, väga tore. Aga võtame siia lõpetuseks veel meie kuulajatele. Anna soovitusi
alustajatele, kust nemad võiks pihta hakata? Jooksu pead silmas ja no Jooksu kindlasti investeerimist, jah. jooksu ja investeerimist. Okei. No jooksu osas on hästi lihtne. Mine kõndima. Kõige lihtsam alustada jooksuga, alusta kõndimisest, harjuta keha liikuma. Kui sa pole üldse nagu teinud, harjuta keha liikuma, käi kõndimas näiteks üle päeva, järjest tihenda seda ja siis too juurde vaikselt jooksu. Mis esimene asi, mis jooksjatel või algajatel jooksjatel juhtub, ütlevad, jooksin nii vastik, nii raske oli, mul hakkas siist pistma. Tegelikult me kõik hakkame jooksma liiga kiiresti. Me tahame joosta meeletus tempos, nii nagu väiksed lapsed panevad stardist meeletu hooga minema ja siis hakkab pistma ja hakkavad nuttes tulevad tagasi. Sellepärast, et nad läksid pingutasid üle. Et kui hästi vaikselt samm-sammu haaval hakata, siis on hea lihtne. Täpselt sama on investeerimisega. Vaikselt samm-sammu haaval, siis on hea lihtne. Et ega seal midagi erilist õpetust ei ole, et kolmas sammas on igal ühel hea lihtne teha endale, kellel on kindlasti üks teine sammas on ja siis vaata juba, et mis sul siis sellest, kui sul jääb veel raha üle on et siis vaata, et kus võiks olla see sinu varaklass ja kindlasti hoia endal meelerahufondi, sest me iial ei tea, kui läheb auto katki või kui läheb, ma ei tea, külmkapp katki on et midagi võiks olla, et me ei ole nagu, kuidas öelda, maailm ei rebiks veel vaipa alt on et kui on keeruline olukord, et ma ise olen seda meelt, et kui on meelerahufond olemas, siis sa päriselt oledki nagu meelerahus. Pluss see, et jooks aitab ka seda meelerahu säilitada, kõik pinged jooksid lihtsalt maha. Ülimalt nagu seotud omavahel, kõik kaks asja. Vot, et investeerimises kindlasti tasub siis osta näiteks Balti börsi aktsiaid, mis ei ole üldse kallid. Minge sinna börsile, vaadake ringi, vaadake, mis, ma ei tea, käite Selverist poes kogu aeg, et siis on mõistlik äkki kaubamaja osta. Et mingid sellised mõtted, ma ei tohi anda investeerimissoovitusi, aga see mõtteviis, et kui sa ise toetad seda ettevõtet, järelikult vist on õige asi, kuidagi niiviisi. Et ma olen nagu seda meelt olnud, et omada seda, millesse sa usud. On päris hea. Ja mina olen ka näitena toonud, kus käisin Apranga kaupluses ja põhimõtteliselt ma sain tookord saadud dividendide raha eest, ostsin endale nahktagi. Ehk et sisuliselt ma sain nagu, tunne oli nagu ma oleks selle kingitusena saanud lihtsalt selle Apranga maksis kinni. Et nad maksid ise kinni selle sisuliselt, et ma läheks sinna ostma. Et selles mõttes on hästi tore ja tegelikult ongi, et kõik, kes ütlevad, et investeerimisega on nii raske pihta hakata, et see tahab palju raha ja sa pead selleks rikas olema ja kõik, et siis tegelikult see Balti börs on selles mõttes hea soovitus, et tõesti kõige odavam aktsia täna on siuke 60-70 senti. See on isegi vähem kui euro. Selle euro me leiame ikka kuskil. Mina võin siia kohe näite tuua, et ma oma lapsega tegin diili ja ütlesin, et ma annan sulle 20 eurot taskuraha, rohkem, kui sa täna saad, kui sa selle investeerid. Muidugi ta oli nõus, kohe 20 euri rohkem, aga ega ta tegelikult ju seda raha ei saa. Aga see tekitas talle selle põnevuse, et kuhu ma nüüd investeerin, mõtles läbi, arutasime koos. Meil tekkisid uued omamoodi vestlused lapsega, et mis aktsiates investeerida, mis on minu arvates head ja mida tema tunneb. Ja siis tema valis need ja ise ostis need enda kontolt ja ta on mul küll täisealine, et siis on nagu lihtne toimetada taga selle teema. Aga ühesõnaga ma panin nagu lapse mõtlema enda tuleviku peale, sest see, mida ta sinna 20 euroval iga kuu korjab, on tema tuleviku raha investeerimiseks, et ta saab seda kunagi ju kasutada, kui tal vajadus on, näiteks ma ei tea, endal midagi osta vaja, korterit, mis iganes, et ta saab selle alati maha müüa või siis sinna hoopis juurde panna ja enda pensionid korjata tulevikuks. Just, ja mulle väga meeldis, kuidas Mulgi rahatarkuse õhtul Raivo lõpus ütles väga julgelt välja need sõnad, mida väga palju ei taheta väga välja öelda või mis paljusid kindlasti riivab. Aga kui sa täna ise oma tuleviku heaks midagi ei tee, siis ära ka tulevikus virise, et pension on väike, hambaid ei ole, tervis on kehva, et see kõik tegelikult saab ju alguse täna, et kui sa täna oma tervise eest hoolitsed, kui sa oma raha tagavarade eest hoolitsed, siis tegelikult tulevikus sul on endal lihtsam. Ja mulle ka väga Raivo lause meeldis, eriti kuna ta sidus selle kõik spordiga. Ja ta on ise ka väga sportlik, nii et sellega ta võtab väga ilusti ja hästi selle kõik kokku. Ma loodan, et me kõik oleme selles eas täpselt sama vormis ja sama edukad. Just.
Super, aga aitäh sulle, Inga, et sa täna tulid meie laivi rääkima oma tulevasest laagrist, oma mõtetest, oma igapäevatööst ja elust. Et oli väga huvitav kuulata ja ma loodan, et laager tuleb teil väga edukas, saab kindlasti põnev olema. Ja kui esimene kord saab juba tehtud, siis ma kujutan ette, et järgmistel aastatel juba küsitakse ise, et kuule, et millal sa juba teed. ja lähebki, mõned aastad läheb aega ja Äripäev ostab meilt selle laagri ära, nii nagu Oolal. Väga hea, väga optimistlik mõte. nii on, nii on. Ja just. Aga aitäh sulle ja aitäh kuulajatele ja kohtume siis meie juba järgmisel reedel. aitäh, head aega. Tšau!